प्रभु गीत हो और स्तुति प्रशंसा आराधना समस्त विषय तुम्हारे हस्ते दोचो तुम्हें तुम्हारे नाम गौरव न करो प्रार्थना तुम्हारे धन्यवाद यही प्रार्थना उद्धारकर्ता प्रभु यीशु कृष्ण के बहुत नाम रे में मांगो छु आमीन आमीन धन्यवाद भाई वर्तमान मु अनुरोध करी भाई सी जीवनेश्वर फैमिली आमान को प्रभुंकर प्रशंसा उद्देश्य रे संगीत परिवेषण करिवे अम्मानकर प्रशंसा गीत रे 303 नंबर गीत हमने गाइबा 303 नंबर गीत जना सुना गीत हमने गाइबा कदमों में तेरे आके तुझको करूं सलाम तुझको करूं सलाम हर दिल पे आज लिख दूं प्यारा है यीशु नाम प्यारा है यीशु नाम कदमों में तेरे आके लायक नहीं था तेरे कि मैं आऊं तेरे करीब लायक नहीं था तेरे कि मैं आऊं तेरे करीब पल पल में मेरी मौत थी जिंदगी थी अजीब पल पल में मेरी मौत थी जिंदगी थी अजीब जिंदगी थी अजीब पर तूने आके दे दिया पर तूने आके दे दिया मुझको नया जहां मुझको नया जहां कदमों में तेरे आके तुझको करूं सलाम तुझको करूं सलाम हर पल में आज लिख दूं प्यारा है यीशु नाम प्यारा है यीशु नाम कदमों में तेरे आके अब तेरे आने का मुझे करना है इंतजार अब तेरे आने का मुझे करना है इंतजार तेरे वचन के द्वारा मैं हो जाऊं अब तैयार तेरे वचन के द्वारा मैं हो जाऊं अब तैयार हो जाऊं अब तैयार तेरा नाम लेता ही रहूं तेरा नाम लेता ही रहूं दिन रात सुबह शाम दिन रात सुबह शाम कदमों में तेरे आके तुझको करूं सलाम तुझको करूं सलाम हर दिल पे आज लिख दूं प्यारा है यीशु नाम प्यारा है यीशु नाम
कदमों में तेरे आगे, कदमों में तेरे आगे। धन्यवाद। भाई सी जीवनेशन मधुर गीत निमंते आपण को धन्यवाद। आमन आज अत्यंत आनंदित प्रभुंकर दास आमन प्रिय भाई जॉन कुरियन केरल आम सहित जोड़ी होती। श्रीजुक्त जॉन कुरियन एक विशेष परिचय प्रभुंकर सेवक मान मध्य सेवा निमंते प्रथम पसंद एवं कुरियन फैमिली ओडिशा रे प्रभुंकर सेवा निमंते विशेष योगदान करिसेंती। जेतेबेले भाई जॉन कुरियन आम सहित अछंती मु तांकर बापा को मन पकेइबी। विशेष टी एम सेबास्टियन कहवा अनुसार 1962 अक्टोबर मासरे जेतेबेले ओडिशा रे प्रथम ब्रदर असेंबली वर्शिप मीटिंग होइथिला से दिन भाई जॉन कुरियन कर बापा केजी कुरियन केरल रो आसी भुवनेश्वर रे ब्रदर असेंबली गोटे छोटो चारा रोपी थिले। से दिन 1962 रे से माने जो छोटो चारा रोपी थिले ताहा जी विशाल द्रुमरे परिणत होइछि। विभिन्न स्थान रे शाखा प्रशाखा मिली अछि एवं भाई जॉन कुरियन ओडिशा लोक मान को बहुत प्रेम करंती। आमे जते बेले भी डाकिछु केबे नाही करंतीनी से आमानकर सभा समिति को धाई आसंती। जूम मीटिंग को मध्य से आसी वाक्य परिवेषण करिसेंती। आज प्रभात रे दानियल कर जीवन सुंदर वाक्य आमे सुनी अछु एवं वर्तमान भाई जॉन कुरियन को आमाने आमानकर ए जूम मीटिंग को प्रभु यीशु ख्रीष्ट को नाम रे स्वागत करूछु। We praise God for our beloved brother John Kurian. Kurian family have played a vital role in the work of Odisha. I came to know from Mrs. T.M. Sebastian that when the first worship meeting started in Bhubaneswar in October 1962, his father, K.G. Kurian, who is with the Lord now, came and he was present in the first meeting. The small plant that they planted that day has grown to a big tree and has enlarged to all over Odisha. We praise God for Kurian family, especially John Kurian. He loves us. He loves Odisha. He loves the people of Odisha. Odisha has a special place in his heart. We congratulate and welcome our beloved brother John Kurian for this meeting in the blessed name of our Lord Jesus Christ. And I request Brother John Kurian to deliver God's word, and Brother Surendra Nanda will translate. But before that, I request our beloved brother Joseph Masidas to pray, commit the session into the Lord's hand. Then I'll give the time to Brother John Kurian and Brother Surendra Nanda. Over to Brother Joseph Masidas. असंतो आमे प्रार्थना करिवा। स्वर्गस्थ महान परमेश्वर हमका स्वर्गस्थ पिता तुम धन्यवाद प्रशंसा गौरव महिमा करूछु। प्रभु तुम अम्मान को अनुग्रह करी विभिन्न स्थान विभिन्न भाषा विभिन्न गोष्ठी तुम बहुमूल्य पवित्र रक्त रे तुम अम्मान को किणी तुम परिवार भुक्त करी अच्छा तुम स्वर्गीय संतान संतति करी अच्छा सिपाई तुम धन्यवाद प्रशंसा गौरव महिमा करूछु। पवित्र महान परमेश्वर प्रभु यदि आमने जगत न हो तुम्हें हम प्रत्येकों को तुमर महद उद्देश्य ने जगत रे रखी अच्छा सिपाई तुम धन्यवाद दउछु। तुमर जो महद उद्देश्य प्रभु तुम्हें हमन का जीवन रे रखी अच्छा तुम्हें ताहा सफल करो। हम प्रत्येकों को जीवन दे तुम्हें घोराइन तो हो। पवित्र महान परमेश्वर प्रभु तुम्हें हमन को विभिन्न स्थान रे तुमर सेवा निमंते तुमर साक्ष्य निमंते तुम्हें हमन को रखी अच्छा सिपाई तुम धन्यवाद दउछु। जेतेबेले प्रभु आमने पृथ्वी रे जीवन यापन करूछु जीवन रे आमनकर अनेक प्रकार समस्या दुख कष्ट अभाव असुविधा सब रही तथापि मध्य तुम उपस्थिति दे तुम वाक्य दे दिन प्रतिदिन तुम्हें आमान को उत्साहित करूछ से तुम धन्यवाद प्रशंसा गौरव महिमा करूछु। धन्यवाद दउछु प्रभु। आज संध्या समय तुम प्रिय दास आमनकर प्रिय भाई जॉन कुरियन को
आनिअछ तांको मुख दे प्रभु तुमे कथा को हम प्रत्येक को आत्मिक उत्साह उद्दीपना दे आत्मिक जीवन बढ़िया पाई तुमे सहाय्य करो तुम दास को तुम आत्मा इंगित रे परिचालित करो प्रिय भाई शैलेंद्र निमंते मध्य प्रार्थना करूछु प्रभु तुमे तांको उपयुक्त वाक्य तांकर मुख रे दियो और ठीक समय प्रभु वाक्य तर्जमा करिवा पाई तांको अनुग्रह आशीष तुमे दियो विभिन्न स्थान रो हमने जेते प्रियजन प्रभु हमने तुम सानिध्य निकट को आसुछु आज हम प्रत्येक को प्रभु तुमे बहुल प्रकार आशीर्वाद करो तुम वाक्य सुनी आत्मिक उत्साह उद्दीपना पाइबा पई सहाय्य करो समस्त गौरव स्तुति धन्यवाद प्रशंसा महिमा तुमे नियो प्रार्थना अमन करो उद्धार करता प्रभु यीशु ख्रीष्ट का नाम रे मांगुछु आमेन Amen. Now I request beloved God's servant Brother John Kurian to deliver God's word, and I request Brother Salendra Nanda to put it into Odia. I thank the Lord for this yet another opportunity to share the word with you. मो परमेश्वर को विशेष धन्यवाद दिए पुनर्बार एक सुंदर सुजोग तांकर वाक्य प्रचार करिवा निमंते It is always a special joy to see the believers from Orissa. वास्तव रे ओडिसा रो विश्वासी माननकु देखिबा सबुबेले एक विशेष आनंदर विषय अटे Now we were reminded of the ministry of Brother Sebastian in Bhubaneswar. वर्तमान आमान को भुवनेश्वर रे भाई सेबास्टियन कर सेवा संबंध रे स्मरण करी दिया गला There was another brother, M.S. Thomas, who also labored in Orissa with Brother Sebastian in the early days. आउ से प्रारंभिक दिन गुडी करे भाई सेबास्टियन सहित आउ जने भाई मध्य प्रभु कठारे सेवा रे परिश्रम करिथिले आउ से एमएस थॉमस अटंती And many of you seniors would know that. वयोज्येष्ठ सेवक माने तांकु जानिछंती And some of the younger ones may not know about him. होयतो कम बयस रे थिबा प्रभुंकर सेवक माने से तांकु जानि नांती So these two people, M.S. Thomas and Brother Sebastian, were the pioneers in Orissa in the mission field. आ ओडिसा रो सेवा क्षेत्र रे एई दी जण प्रभुंकर दास टीएम सेबास्टियन आ एमएस थॉमस प्रारंभिक भाव रे प्रभुंकर सेवा को ओडिसा रे आरंभ करितिले And Brother M.S. Thomas went to be with the Lord last week. गत सप्ताह रे एमएस थॉमस प्रभुंकर कोळ को चली गले And I attended his funeral and spoke at the funeral. आमु ताहांकर समाधि निकट रे थिली आउ सेठी प्रभुंकर वाक्य मध्य देइतिली Because of the restrictions in travel, no one from Orissa or other places far away could come for the funeral. आउ जातायत रे निषेध थिबा हेतु ओडिसा रो कोनोसी जणे मध्य जाई परले नाही आ विभिन्न स्थान रो मध्य आसी पर अल्प अधिक समाप्त From Orissa, he moved to Andhra to serve the Lord there for many years. He was in Vijayanagaram. आउ से ओडिसा रो आंध्र प्रदेश को गले आ विजयनगरम रे अनेक वर्ष रही प्रभुंकर सेवा कले And representing all of you from Orissa, I remembered his services in Orissa in my message. आउ सेठी समाधि क्रिया रे सेही समय रे मु संवाद देवा समय रे ओडिसा रो प्रतिनिधित्व करी ताहांकु मु संबर्धना देइतिली आउ सेठी मु उपस्थापना भी करितिली It is because of the labors of those great men that we have so many assemblies and ministries in Orissa now. आउ सेही दुई महान दासंकर परिश्रम हेतु आज ओडिसा रो विभिन्न स्थान रे हमें मंडली आउ सेवा कार्य देखिबा को पाउछु So let us be thankful to God for their commitment, their sacrifice, and their labor for the Lord. आउ आसु माने ईश्वरन को निकट कृतज्ञ हो
सेई दास मानकर समर्पण परिश्रम और सेवा निमंते Let us faithfully continue the work that they started in this state. एई प्रदेश रे से माने जो सेवा कार्य को आरंभ करी अछंती आसुआ माने विश्वस्त भाव रे से कार्य को आगो को नेउ Now tonight I would like to talk about आज रात्रि रे faith मु life. विश्वास जीवन संबंध रे कहिबा को चाहे All of us know that Christian life is called a faith life. आपण समस्ते जानंती जे विश्वास ख्रिस्टियन एक विश्वास जीवन And but we have wrong ideas about what it means to live by faith. किंतु अनेक समय आममानकर भूल धारणा सब रही अछि विश्वास द्वारा Many बंचिबा कोन believers होते think that time workers and evangelists who have no salary or regular support, they are the ones who live by faith. अनेक लोक माने विश्वास करंती धारणा रखंती जो माने से माने ईश्वरन को विश्वास रे देखि चालीबा दरकार And those who are working in the government or some other private work, they all live by salary, not by faith. आउ जो माने सरकारी बा बेसरकारी अनुष्ठान रे कार्य करंती से माने से मानकर दरमा अनुसार चलंती विश्वास द्वारा So चलिबार some आवश्यक नाही believers live by faith and some believers live by other means. अन्य शब्द रे केतेक विश्वासी माने विश्वास रे चालंती किंतु अन्य विश्वासी माने अन्य माध्यम रे चालंती That's a wrong understanding. आउ ताहा होछि एक भूल बुझामणा All the believers are living by faith. समस्त विश्वासी माने विश्वास रे ही According to the चालंती scriptures, faith life is not just for full-time workers. Faith life is for every Christian. आउ ईश्वरंकर वाक्य अनुसार विश्वास जीवन केवल प्रभुंकर दास मानक निमंते नुहे किंतु प्रत्येक विश्वासी मानक निमंते प्रयुज्य So अटे I would like to show you some lessons concerning the life of faith from the book of Hebrews chapter 11. आउ मु आज आपण मानकु एब्री 11 पर्वरु विश्वास संबंधी जीवन संबंध रे केतेटा विषय प्रदर्शन करिबा को जाउ अछि Now we know that Hebrews chapter 11 is a chapter fully on faith. आमने जानू जे एब्री 11 पर्व संपूर्ण रूपे विश्वास उपरे आधारित And we get that word faith 21 times in chapter 11. आउ आमने 11 पर्व रे विश्वास शब्दटी 26 थर पाई थाउ 21 times. 21 थर पाई थाउ And repeatedly it says, by faith, by faith, by faith. आउ सेटा बारंबार बारंबार सेठी विश्वास द्वारा बोली लिखा जाए And we read the history of many Old Testament men and women who lived by faith. आउ पुरातन नियम रे जो प्रभुंकर लोक माने विश्वास द्वारा बंचिले सेमानंकर इतिहास आउ सेमानंकर कार्य विषय हम माने पढु अछु Now all the people mentioned there in chapter 11 from the Old Testament, they were not prophets or they were not full-time workers. आउ जो समस्त पुरातन नियम रो साधु मानक विषय एठी उल्लेख करा जायछि से माने संपूर्ण कार्यकारी संपूर्ण समय प्रभुंकर सेवारे नथिले बा भाववादी नथिले So many of them were just ordinary men busy with their local occupations in life. आउ सेमानक मध्यरे अनेके सेमानकर पारंपरिक कार्य रे लिप्त थाई कि सेमाने प्रभुंको ऊपर निर्भर करूथिले But they were all men of God. किंतु सेमाने समस्त ईश्वरंकर लोक थिले They exercised faith in God and lived a life pleasing to God. आउ सेमानकर जीवन विश्वास उपरे आधारित थिला
आउ सेमाने ईश्वरंकु संतुष्ट करी जीवन काटुथिले And if you carefully read chapter 11, you get so many names. जदि आपण जत्न सहकारे एई 11 पर्व को अध्ययन करिवे आपनको अनेक नाम आसीबो It starts from Abel, then Enoch, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, so many people. आउ सेठी हमें हेबलंक ठारू आरंभ करी हनोक आउ अब्राहम इसहाक जाकूब नोह अनेकंकर नाम उल्लेख असे They all lived by faith. से माने समस्त विश्वास द्वारा बंचिले Now, what does that mean? What is the meaning of saying they lived by faith? जेतेबेले हमें कहूछु से माने विश्वास द्वारा बंचिले तार अर्थ कोन Now, many of us think that when we say we live by faith, it means we have no regular income, but we believe God to meet all our needs. That is living by faith. अनेक लोक एई धारणा रखी अछंती जे जेहेतु हमने प्रभुंकर सेवा करूछु आ प्रभुंक ऊपर निर्भर करूछु हमर अन्य कोनोसी आमदानी रो उपाय नाही आ हमर आवश्यकता निमंते हम ईश्वरंक ऊपर निर्भर करू ईश्वर जोगांती आ ताहा ही विश्वास द्वारा बंचिबा बोली हमें बुझी थाउ So very often we connect faith with our money. अनेक समय रे हमर विश्वास को हमनकर टंका सहित जोड़ी थाउ That is not the meaning of faith in Hebrews 11. आउ एवरी 11 पर्व रे विश्वास रो अर्थ सही प्रकार दिया जाय नहीं When the scripture says they lived by faith or did something by faith, जेतेबेले ईश्वरंकर वाक्य कुहे जे से माने विश्वास द्वारा बंचिले केवल विश्वास द्वारा कोनोसी कर्म कले that means they knew God and his character. तार अर्थ से माने ईश्वरंकु आउ ईश्वरंकर चरित्र को से माने जानिथिले And they depended on that God. आउ से माने सेही परमेश्वरंको ऊपर निर्भर कले And they believed what that God promised or said. आउ से माने सेही परमेश्वर देइथिबा प्रतिज्ञा बा परमेश्वरंकर वाक्य ऊपर से माने And निर्भर कले they विश्वास कले acted upon their faith in God. आउ सेमानंकर विश्वास जहा ईश्वरंको ऊपर थिला सेही आधार रे से माने कार्य कले It doesn't mean that they believe that God will take care of all their material needs. That is not the meaning. आउ एठी एई अर्थ प्रकाश करू नाही जे परमेश्वर सेमानंकर समस्त भौतिक आवश्यकता केवल पूर्ण All of करिवे us live by faith. तार अर्थ आमे समस्ते विश्वास रे That बंचु means अछु we know who God is and we have an understanding of his character. तार अर्थ आमे ईश्वरंकु जानू से किए अटंती आउ ईश्वरंकर चरित्र संबंध रे आमानकर उत्तम धारणा अछि And we believe his word and the promises he has made. आमने ईश्वरंकर वाक्य ऊपर विश्वास करू आउ से देइथिबा प्रतिज्ञा ऊपर निर्भर करू And we believe that he is faithful to fulfill all that he has promised. He will never change his word. You can always depend on him. आउ तेणु करी आमे विश्वास करू जे से आपणार समस्त प्रतिज्ञा रे विश्वस्त अटंती आउ आमने सबु अवस्था रे ताहांको ऊपर निर्भर करि परिबा Faith in God has to do with God's trustworthiness or reliability. We can rely on him. We can trust him. We can lean upon him fully because he will not change. ईश्वरंक ठारे विश्वास रो अर्थ होउची बा ताहा आरंभ हुए ईश्वरंकर विश्वसनीयता रे ईश्वरंकर विश्वस्तता रे आमे ताहांको ऊपर आउजी पडिबा ताहांको ऊपर निर्भर करि परिबा And knowing these things, we act upon those things. एई सत्यता को जानी आमे तदनुसारे कार्य करिथाउ That is the sense of living by faith. आउ विश्वास द्वारा बंचिबार अर्थ होउची ताहा So, to have faith in God means know God, know God's word, and depend on him and live according to that. विश्वास कहिले ईश्वरंको ऊपर विश्वास कहिले ईश्वरंको जानिबा ईश्वरंकर वाक्य को जानिबा आउ ईश्वरंकर वाक्य और प्रतिज्ञा ऊपर निर्भर करी ताहांकर वाक्य अनुसार चलिबा
having such a faith, these men mentioned here, they accomplished great things. এই প্রকার বিশ্বাস সম্বন্ধে যেତେବେଳେ এই এব্রি 11 পর্বরে লেখা যায় ସେମାନେ বিশ্বাস দ্বারা মহৎ মহৎ কার্য সাধন কলে। For example, in verse 7 we read about Noah who lived by faith. ଆଉ ଏଇଠି 7 ପଦରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ନୋହଙ୍କ ବିଷୟରେ ଯେ ବିଶ୍ୱାସ ଦ୍ୱାରା ଜୀବନ ଧାରଣ କଲେ। When God told him that it was going to rain and the whole world is going to be destroyed, you should make an ark, Noah believed that. ଯେତେବେଳେ ପରମେଶ୍ୱର କହିଲେ ଯେ ଆଗାମୀ କିଛି ଦିନ ପରେ ବର୍ଷା ହେବ ଆଉ ତୁମେ ଗୋଟେ ନୌକା ଜାହାଜ ତିଆରି କରିବ ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ସେଇ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟକୁ ନୋହ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ ଆଉ ତଦନୁସାରେ And କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ। Noah acted upon it. He did not just believe, but he acted upon it. ନୋହ କେବଳ ସେଇ ବାକ୍ୟକୁ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ସେଇ ବାକ୍ୟ ଅନୁସାରେ ସେ କର୍ମ କଲେ। He built an ark. ଆଉ ସେ ଏକ ଜାହାଜ ନିର୍ମାଣ କଲେ। That was his work of faith. ଆଉ ତାହା ହେଉଛି ତାହାଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସର କର୍ମ। Then we read about Abraham. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଅବ୍ରାହମ ବିଷୟରେ ପଢୁ And when God called Abraham, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଅବ୍ରାହମକୁ ପରମେଶ୍ୱର ଆହ୍ୱାନ କଲେ he got out. When he received the call, he started. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଆହ୍ୱାନକୁ ପାଇଲେ ସେ ବାହାରି ଗଲେ, ସେ ଆରମ୍ଭ କଲେ ଯାତ୍ରା। To go into a land which the Lord would show him. ଆଉ ସେ ଏଇ ପ୍ରକାର ଏକ ଦେଶକୁ ଯିବେ ଯୋଉ ଦେଶ ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କୁ ଦେଖେଇବେ। He went not knowing where he was going. ଆଉ ସେ କୋଉଠିକୁ ଯାଉଥିଲେ ତାହା ନ ଜାଣି ସେ ବାହାରି ଗଲେ। So that was an act of faith. ଆଉ ତାହା ଏକ ବିଶ୍ୱାସର କର୍ମ ଥିଲା। And all these people believed in God's word and they acted upon it. ଏଇ ସମସ୍ତ ଲୋକମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟରେ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ ଆଉ ତଦନୁସାରେ ସେମାନେ କର୍ମ କଲେ। So what is faith? ବିଶ୍ୱାସ ତାହେଲେ କଣ ଅଟେ? Faith is not believing something that comes from some bright idea that comes up in your head. That is not faith. ବିଶ୍ୱାସ ଏହା ନୁହେଁ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଉଜ୍ଜଳ ଚିନ୍ତାଧାରାରୁ କିଛି ବାହାରି ଆସେ ଉତ୍ତମ ବିଷୟ। Faith is believing in the word of God, in the promise of God, that God is faithful to fulfill what he has promised. ପରମେଶ୍ୱର ଯାହା ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଅଛନ୍ତି ସେଇ ପ୍ରତିଜ୍ଞାକୁ ପୂରଣ କରିବା ନିମନ୍ତେ ପରମେଶ୍ୱର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଅଟନ୍ତି ଆଉ ତାହାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ଅଟେ। Believing in what God has said, that is faith. ଯାହା ପରମେଶ୍ୱର କହିଅଛନ୍ତି ତାହାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବା ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ଅଟେ। Now, there is a reason for my emphasizing this. এই ବିଷୟକୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେବାର ଗୋଟେ କାରଣ ଅଛି। In the charismatic circles, in many churches today, they give a wrong explanation of faith. ଆଜି କ୍ୟାରିସ୍ମେଟିକ ମଣ୍ଡଳୀ ଗୁଡ଼ିକରେ ସେମାନେ ବିଶ୍ୱାସର ଏକ ଭୁଲ ତଥ୍ୟ ବା ସଂଜ୍ଞା ଦେଇ ଆସୁଅଛନ୍ତି। They say, whatever you want, you believe that God will give it to you. ଆଉ ସେମାନେ କହନ୍ତି ତୁମେ ଯାହା କିଛି ବି ମାଗିବ ତୁମେ ବିଶ୍ୱାସ କର ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ତାହା ଦେବେ। If you want a car, you believe that if you pray with faith, God will give that car to you. ଆଉ ଯଦି ତୁମେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବ ଗୋଟେ କାର ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ତୁମକୁ କାର ଦେବେ। No doubt about it. ତହିଁ ସମ୍ବନ୍ଧରେ କୌଣସି ସନ୍ଦେହ ନାହିଁ। God will surely give it to you. That is what they say. ସେମାନେ କହନ୍ତି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପରମେଶ୍ୱର ତୁମକୁ ତାହା ଦେବେ। ସେଇ ପ୍ରକାର And ସେମାନେ they କହନ୍ତି। say, exercise faith in God. ଆଉ ସେମାନେ କହନ୍ତି ତୁମେ ତୁମର ବିଶ୍ୱାସ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଉପରେ ତୁମେ ଅନୁଶୀଳନ କର। That is a false explanation. ବାସ୍ତବରେ ତାହା ଏକ ଭ୍ରାନ୍ତ ବର୍ଣ୍ଣନା ଅଟେ। Because there is no promise in the Bible that God will give a car. ଯେହେତୁ ବାଇବେଲରେ ଏ ପ୍ରକାର କୌଣସି ପ୍ରତିଜ୍ଞା ନାହିଁ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ କାର ଦେବେ।
You are believing something, some idea that came up in your heart. You are not believing something that God has said. ଆପଣଙ୍କର ମନ ମଧ୍ୟରୁ ବାହାରିଥିବା ହୃଦୟରୁ ବାହାରିଥିବା ଗୋଟେ ଧାରଣାକୁ ଆପଣ ବିଶ୍ୱାସ କରିଛନ୍ତି ଯାହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇ ନାହିଁ। Suppose there is a man who has no hair on his head. ମନେ କରନ୍ତୁ ଗୋଟେ ମଣିଷ ଅଛି ଯାହାର ମସ୍ତକରେ ମୁଣ୍ଡରେ କୌଣସି ବାଳ ନାହିଁ, But he wants to have full hair. କିନ୍ତୁ ସେ ଚାହେଁ ତା ମୁଣ୍ଡରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବାଳ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଯାଉ। And he is fasting and praying for 40 days that God will give him hair on his head. ଆଉ ସେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି, ଉପବାସ କରନ୍ତି 40 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କର ମୁଣ୍ଡରେ କେଶ ଭର୍ତ୍ତି କରିଦେବେ। Brother, trust in God. God is faithful. God will give you answer to your prayer. ଭାଇ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତୁ, ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତୁ, ପରମେଶ୍ୱର ନିଶ୍ଚୟ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରାର୍ଥନା ଶୁଣିବେ। That is foolishness. ଆଉ ତାହା ମୂର୍ଖତା ଅଟେ। Because there is no promise in the Bible that God will give you hair on your head. ବାଇବଲରେ ଏପରି କୌଣସି ପ୍ରତିଜ୍ଞା ନାହିଁ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କର ମୁଣ୍ଡରେ କେଶ ଦେବେ, ବାଳ ଦେବେ। Do you understand what I am trying to say? ଆପଣ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି କି ମୁଁ କଣ କହିବା ନିମନ୍ତେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି? Believing your belief is not faith. ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ବିଶ୍ୱାସ ମତକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବାଟା ବିଶ୍ୱାସ ନୁହେଁ। Believing what God has said is faith. ପରମେଶ୍ୱର ଯାହା କହିଅଛନ୍ତି ତାହାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ଅଟେ। In a particular place where I went to minister among the students, ଆଉ ଛାତ୍ରମାନଙ୍କର ଗହଣରେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ସେବା କରିବା ନିମନ୍ତେ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନକୁ ଯାଇଥିଲି, there was one girl who failed in her exam. ଆଉ ଗୋଟେ ଝିଅ ଥିଲା ଯେ ତାର ପରୀକ୍ଷାରେ ଫେଲ ହେଇଯାଇଥିଲେ। And when she was reading the Bible, every day she said she was getting verses that say that she will not fail. ଆଉ ସେ ଯେତେବେଳେ ବାଇବେଲ ପଢୁଥିଲା ସେ କହୁଥିଲେ ଯେ ପ୍ରତିଦିନ ସେ ଏମିତି ପଦ ଗୁଡ଼ିକ ପାଉଥିଲେ ଯଦ୍ୱାରା କି ସେ ଜାଣୁଥିଲେ ଯେ ସେ ଫେଲ ହେବେ ନାହିଁ। So she believed from some verse in the Bible that she will not fail. ବାଇବେଲର କୌଣସି ନା କୌଣସି ପଦକୁ ପଢିକି ତା ମନ ମଧ୍ୟରେ ଏ ପ୍ରକାର ଧାରଣା ଆସିଲା ଯେ ସେ ଫେଲ ହେବେ ନାହିଁ। So she applied for evaluate her paper again. ଆଉ ସେ ଚେଷ୍ଟା କଲେ ଆଉ ପ୍ରୟାସ କଲେ ଯେ ତାଙ୍କର ପରୀକ୍ଷା ପେପର ଗୁଡ଼ିକ ପୁନଃ ଯାଞ୍ଚ କରାଯାଉ। And she fully believed that she has passed. ଆଉ ସେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବିଶ୍ୱାସ କରିନେଲେ ଯେ ସେ ପାସ୍ ହେଇଛନ୍ତି। And when her parents asked her about the result, she said, yes, I have passed. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ବାପା ମା ତାଙ୍କୁ ପଚାରିଲେ ସେଇ ଫଳାଫଳ ବିଷୟରେ ସେ କହିଲେ ହଁ ମୁଁ ପାସ୍ ହେଇଛି। She was not telling a lie. She had full faith that she has passed. ଆଉ ସେ ମିଛ କହୁନାହିଁ କିନ୍ତୁ ତାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ଯେ ସେ ପାସ୍ ହେଇଛି। And when the re-evaluation came, again she failed. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ପରୀକ୍ଷାର ପେପର ଆନ୍ସର ପେପର ପୁନର୍ବାର ଯାଞ୍ଚ କରାଗଲା ଫଳାଫଳ ଆସିଲା ଯେ ସେ ଫେଲ ହେଇଛନ୍ତି। Then she would say, I prayed so much in faith and I got verses from the Bible that I will not fail. Then why did this happen to me? ଆଉ ସେ ଝିଅ କହିଲା ମୁଁ ଏତେ ବିଶ୍ୱାସରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କଲି, ବାଇବେଲର ଅନେକ ପଦ ମୋ ନିକଟକୁ ଆସିଲା, ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର କାହିଁକି ମୋ ପ୍ରତି ଏମିତି କଲେ? Some people pray like that for healing. ଅନେକ ଲୋକମାନେ ସୁସ୍ଥତା ନିମନ୍ତେ ସେ ପ୍ରକାର ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି। And they believe that surely I will be healed. ଆଉ ସେମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି ଯେ ନିଶ୍ଚୟ ମୁଁ ସୁସ୍ଥ ହେବି। But after some time, they die because of that disease. ଆଉ କିନ୍ତୁ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପରେ ସେମାନଙ୍କର ରୋଗ ହେତୁ ସେମାନେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରନ୍ତି। So where do these people go wrong? ଆଉ ଏଇ ଲୋକମାନେ କୋଉ ସ୍ଥାନରେ ଭୁଲ ହୁଅନ୍ତି, ଭୁଲ କରନ୍ତି? They believe some belief that comes up in their mind. ସେମାନଙ୍କର ମନ ମଧ୍ୟରେ କିଛିଟା ଧାରଣା ଉତ୍ପନ୍ନ ହୁଏ ଆଉ ସେଇ ଧାରଣାକୁ ସେମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରି ନିଅନ୍ତି। They are not believing what God has said in His word. ଆଉ ସେମାନେ ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣାର ବାକ୍ୟରେ ଯାହା କହିଅଛନ୍ତି ତାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁନାହାନ୍ତି।
There is no promise in the New Testament that God will heal all our diseases. ନୂତନ ନିୟମରେ ଏହି ପ୍ରକାର କୌଣସି ପ୍ରତିଜ୍ଞା ନାହିଁ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ଆମମାନଙ୍କର ସମସ୍ତ ରୋଗକୁ ସୁସ୍ଥ କରିବେ। There are verses like that in the Old Testament referring to Israel in a general sense. ଆଉ ପୁରାତନ ନିୟମରେ ଏହି ପ୍ରକାର କେତୋଟି ପଦ ଅଛି ଯାହାକି ସର୍ବସାଧାରଣକୁ ଉଲ୍ଲେଖ କରିକି ଉଲ୍ଲିଖିତ ରଖାଯାଇଛି। But in the New Testament there is no such words. କିନ୍ତୁ ନୂତନ ନିୟମରେ ସେହି ପ୍ରକାର କୌଣସି ପଦ ନାହିଁ। All the sick people pray for healing. ପ୍ରତ୍ୟେକ ରୋଗୀ ମାନେ ସୁସ୍ଥତା ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି। And if God heals all of them, nobody will die in the world. ଯଦି ପରମେଶ୍ୱର ସେହି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥ କରନ୍ତି ତାହେଲେ ଜଗତରେ କେହି ଆଉ ମରିବେ ନାହିଁ। So then we will have people of 200, 300 years old in the churches. ଆଉ ତାହେଲେ ଆମମାନଙ୍କର ମଣ୍ଡଳୀରେ 200 ବର୍ଷ 300 ବର୍ଷର ବୟସ୍କ ଲୋକମାନେ ରହିବେ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଚଳେଇବା ଲାଗି। Will God heal everybody? ପରମେଶ୍ୱର କଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥ କରିବେ? God does not heal everybody. ପରମେଶ୍ୱର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥ କରନ୍ତି ନାହିଁ। God has a plan for the life of each person. ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ଜୀବନରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଯୋଜନା ଅଛି। According to God's plan, He moves. ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣାର ଯୋଜନା ଅନୁସାରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରନ୍ତି। Even when Paul was affected by a thorn in the flesh, he was not healed, though he prayed. ଯଦିଓ ପାଉଲ ପ୍ରାର୍ଥନା କରେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ଶରୀରରେ ଏକ କଣ୍ଟକ ଆସିଲା ସେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ମଧ୍ୟ ସୁସ୍ଥତା ପାଇଲେ ନାହିଁ। So what I'm trying to say is faith is believing in the promises God has made. ଆଉ ମୁଁ ଯାହା କହିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଅଛି ବିଶ୍ୱାସ ହେଉଛି ସେଇ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରତିଜ୍ଞା ଉପରେ ନିର୍ଭର ବା ବିଶ୍ୱାସ କରିବା। It is not just believing something that comes up in your mind. ଆପଣଙ୍କର ମନ ମଧ୍ୟରେ ଆସୁଥିବା କୌଣସି ଧାରଣାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ବିଶ୍ୱାସ ନୁହେଁ। Now we have many examples in this chapter itself. ଆଉ ଏଇ ପର୍ବରେ ହିଁ ଆମମାନଙ୍କର ଅନେକ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ରହିଅଛି। God told Abraham, go to the place that I will show you. ପରମେଶ୍ୱର ଅବ୍ରାହମକୁ କହିଲେ ମୁଁ ଯେଉଁ ଦେଶ ଦେଖେଇବି ତୁମେ ସେଇ ଦେଶକୁ ଯାଅ। That is, you read that in verses 8 and 9. ଆଉ ତାହା ମାନେ 8 ପଦ 9 ପଦରେ ପଢୁ। And Abraham acted upon it, and God took him to the place where God promised to take him. ପରମେଶ୍ୱର ଅବ୍ରାହମକୁ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନ ବିଷୟରେ ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଥିଲେ ଅବ୍ରାହମ ଯେତେବେଳେ ତାହାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିକି ଚାଲିଲେ ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କୁ ସେଇ ସ୍ଥାନକୁ ନେଇଗଲେ। In verses 11 and 12, we read about Sarah. ଆଉ 11 ଏବଂ 12 ପଦରେ ଆମେ ସାରାଙ୍କ ବିଷୟରେ ପଢୁ। They had no children. ସେମାନଙ୍କର ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ନଥିଲେ। But God promised that God will give them children. କିନ୍ତୁ ପରମେଶ୍ୱର ପ୍ରତିଜ୍ଞା କଲେ ଯେ ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ସନ୍ତାନ ଦେବେ। And God fulfilled that promise. ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କର ପ୍ରତିଜ୍ଞାକୁ ସଫଳ କଲେ। And believing in what God has said is called faith. ପରମେଶ୍ୱର ଯାହା କହିଅଛନ୍ତି ତହିଁ ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ଅଟେ। Look at an explanation in Romans chapter 4 about this. ଆଉ ରୋମିଓ 4 ପର୍ବରେ ଏଇ ବିଶ୍ୱାସ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଖ୍ୟାକୁ ଆମେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିବା। In verse 20 and 21 of Romans 4, ରୋମିଓ 4 ପର୍ବ 20 ଏବଂ 21 ପଦରେ ଆମେ ଦେଖୁ। in the context of Abraham and Sarah having children, ଆଉ ଅବ୍ରାହମ ଆଉ ସାରା ଯେତେବେଳେ ସନ୍ତାନ ପାଇଲେ ସନ୍ତାନ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଏକ ଉଲ୍ଲେଖ ଏଠି ଅଛି। he staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was also able to perform. ବରଂ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ପ୍ରତି ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରି ଅବିଶ୍ୱାସ ହେତୁ ସନ୍ଦେହ କଲେ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଈଶ୍ୱର ଯାହା ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଅଛନ୍ତି ତାହା ସାଧନ କରିବା ନିମନ୍ତେ ମଧ୍ୟ ସେ ଯେ ସକ୍ଷମ ଏହା ଦୃଢ଼ ରୂପେ ଜାଣି ତାହାଙ୍କୁ ଗୌରବ ଦେଇ ବିଶ୍ୱାସରେ ବଳବାନ ହେଲେ। So he was able to perform what he had promised. ପରମେଶ୍ୱର ଯାହା ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଅଛନ୍ତି ତାହା ସଫଳ କରିବା ନିମନ୍ତେ ସେ ସକ୍ଷମ ଅଟନ୍ତି। He is faithful. ସେ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଅଟନ୍ତି। He will not go back from his word.
से आपणार वाक्यरू पछकु फेरी जिवे नहीं I can fully trust him. मु ताहांकु संपूर्ण रूपे विश्वास करि पारे That is faith. ताहा ही विश्वास अटे So when they were given a promise, they believed it, and they believed that they were going to have a son. जेतेबेले सेमानंकु प्रतिज्ञा दिया गला सेमाने तही ऊपर विश्वास कले आउ सेमाने ईश्वरंक निकटरु संतान पाइले You know, Abraham's first name was Abram. आपण जानिछंती जे अब्राहम कर प्रथम नाम थिला अब्राम Abram means a great father, great man. अब्राम रो शब्दर अर्थ होउची एक महान व्यक्ति एक महान पिता And Abraham means father of many children. अब्राहम शब्दर अर्थ होउची अनेक संतान मानकर पिता When was his name changed? Do you know? ताहांकर नाम केतेबेले बदली दिया गला आपण जानंती कि Not after he had children. आउ तांकर संतान हला परे बदली नहीं Even before he had children, God changed his name. तांको संतान प्राप्त हेबार पूर्वरु परमेश्वर तांकर नाम को बदलाई देले God gave him the promise that he was going to have children. परमेश्वर तांको प्रतिज्ञा देले जे से माने संतान पाइबे And accordingly, his name was changed. आउ तदनुसारे तांकर नाम बदली दिया गला You go to Abraham's tent जदि आपण अब्राहम कर तंबू को जिवे and you ask him, sir, what is your name? आउ आपण तांको पचारंती आज्ञा आपणकर नाम कोन He says Abraham. आउ से कहंती अब्राहम Oh, father of many children. ओ अनेक संतान मानकर बापा So where are all the children gone? I don't see anybody here. मु तो गुटे को भी देखि पारो नै तमर संतान माने कुआडे गले Have they gone to school or market? आउ से माने स्कूल जाइचंती ना बाजार जाइचंती Where are the children? संतान माने कोठी अचंती What will Abraham say? अब्राहम कोन कहिबे I have no children. मो पाखरे संतान नाही But then your name says you're father of many children. किंतु आपणकर तो ना कहूची जे आपण अनेक संतान मानकर पिता Then he will say, तापरे से कहिबे God has promised that I will have children. I don't have it yet, but I'm going to have. I believe in what God has said. परमेश्वर मते प्रतिज्ञा करी अछंती तुमे संतान प्राप्त हेबो किंतु वर्तमान मो पाखरे संतान नाही किंतु मो विश्वास करे परमेश्वर प्रतिज्ञा करी अछंती आउ तनु करे से मते संतान देबे That is faith. ताहा ही विश्वास अटे Called by God when Abraham was going out, परमेश्वरंकर आह्वान प्राप्त होई जेतेबेले अब्राहम बाहर को बाहरी गले on the way somebody meets him रास्ता रे केही जने तांको साक्षात करंती and he greets and says, Agya Namaskar. आउ से तांको भेटी कहंती अब्राहम आज्ञा नमस्कार Where are you going? आपण कोठी जाउछंती I don't know. मु जानी नहीं आज्ञा Something wrong with you? किछि तमर मुंडो ढिला ही जाइछि कि You don't know where you are going? तुमे कुआडे जाउछो तुमे ताहा भी जानी न Something is wrong with you. तुमर किछि न किछि गुटे मुंडो ढिला ही जाइछि Then Abraham would say, तापरे अब्राहम एपरि कहंते God told me that he will lead and show me. परमेश्वर मते कहिचंती से मते कढै नेबे आ मते से जागा देखैबे In that faith, I am going. सेई विश्वास रे मु अग्रसर होउछि I don't know the destination, but I believe God will lead me to the right destination. मु सेई लक्ष्य स्थल को एजाय जानी नाही किंतु मु विश्वास करे परमेश्वर मते सेई लक्ष्य स्थल को कढै नेबे And I am walking or I am acting upon the word of God. आउ मु सेई ईश्वरंकर प्रतिज्ञा और वाक्य अनुसारे कार्य करूची बा मु अग्रसर होउछि So what is faith? ताहेले विश्वास कोन अटे Faith is acting according to
the word of God, trusting him fully. परमेश्वरଙ୍କ ଉପରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ନିର୍ଭର କରି परमेश्वरଙ୍କର ବାକ୍ୟ ଅନୁସାରେ ଚଳିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ଅଟେ। Now, Abraham was tested in Genesis chapter 22. परमेश्वर अब्राहमକୁ आदि पुस्तक 22 पर्वरे परीक्षा कले, asking him to offer his son Isaac. ତାହାଙ୍କର ପୁତ୍ର ଇସାହାକଙ୍କୁ ବଳି ଦେବା ନିମନ୍ତେ କହିଲେ। But there was a very big problem. କିନ୍ତୁ ଏକ ମହାନ ସମସ୍ୟା ସେଠି ଦେଖାଗଲା। What is the problem? ଆଉ ସେଇ ସମସ୍ୟାଟି କ'ଣ ଅଟେ? God had promised that from Isaac you will get seed, you will get generations. ଆଉ परमेश्वर अब्राहम କହିଥିଲେ ଇସାହାକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ତୁମର ପିଢ଼ି ଗୁଡ଼ିକ ବଢିବ। You read that in Hebrews 11 verses 17 and 18. ଆଉ ଆମେ ଏବ୍ରୀ 11 पर्व 17 ଏବଂ 18 ପଦରେ ଆମେ ଦେଖୁଅଛୁ। You will get children through Isaac is the promise. ଆଉ परमेश्वरଙ୍କର प्रतिज्ञା ଏହା ଥିଲା ଯେ ସେ ଇସାହାକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସେଇ ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ପାଇବେ, ତାଙ୍କର ବଂଶ ବଢିବ। But now Isaac is not married. ଆଉ ଏଇ ସମୟରେ ତ ଇସାହାକ ବିବାହ ମଧ୍ୟ କରିନାହାନ୍ତି। But God is asking Abraham to kill Isaac. परमेश्वर अब्राहमକୁ କହୁଛନ୍ତି ଇସାହାକକୁ ବଳି ଦିଅ। Do you see the problem there? ଆପଣ ସେଇଠି ସମସ୍ୟାକୁ ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ତି କି? If Isaac is killed, then how will I get children from Isaac? ଯଦି ଇସାକକୁ ମୁଁ ବଳି ଦେଇଦେବି ତାହେଲେ ଇସାକଙ୍କ ଠାରୁ ମୋର ବଂଶ କେମିତି ବଢିବ? Impossible. ଅସମ୍ଭବ ବିଷୟ। What to do now? ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କରାଯିବ? Shall I sacrifice him or not? ଇସାକକୁ ମୁଁ ବଳି ଦେବି ନା ନାହିଁ? If I sacrifice him, God's promise will not be fulfilled. ଯଦି ମୁଁ ଇସାକକୁ ବଳି ଦେଇଦେବି ତାହେଲେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରତିଜ୍ଞା ସଫଳ ହେବ ନାହିଁ। There, Abraham had to exercise faith in God. ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଉପରେ ଅବ୍ରାହମଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସର ଅନୁଶୀଳନ ହେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଥିଲା। That is what you read in verse 17. By faith, Abraham offered his son Isaac. ଆଉ ସେଇଟା ଆମେ 17 ପଦରେ ଦେଖୁ ଯେ ବିଶ୍ୱାସ ଦ୍ୱାରା ଅବ୍ରାହମ ଇସାହାକଙ୍କୁ ବଳି ଦେଇଥିଲେ। What did Abraham believe? ଅବ୍ରାହମ କୋଉ ବିଷୟକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିଥିଲେ? God promised, I will have children through Isaac. God will surely fulfill it. ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର କହିଛନ୍ତି ଇସାହାକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ମୋର ବଂଶକୁ ବଢେଇବେ, ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେଇ ପ୍ରତିଜ୍ଞାକୁ ସଫଳ କରିବେ। And in verse 19 we read, 19 ପଦରେ ଆମେ ସେ ପ୍ରକାର ପଢୁ, he believed that God was able to raise Isaac from the dead. କାରଣ ଈଶ୍ୱର ଯେ ମୃତମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ସୁଦ୍ଧା ଉତ୍ଥାନ କରିବାକୁ ସମର୍ଥ ତାହା ସେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ। Look at Abraham's faith. ଆପଣ ଅବ୍ରାହମଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସକୁ ଦେଖନ୍ତୁ। Situation is impossible. ପରିସ୍ଥିତିଟି ଅସମ୍ଭବ ଜଣା ପଡୁଅଛି। But even if Isaac is killed, God can bring him back to life. ଯଦିଓ ଇସାକକୁ ଉତ୍ସର୍ଗ କରି ବଳି ଦିଆଯାଏ, ପରମେଶ୍ୱର ସେଇ ମୃତ ଇସାକକୁ ଜୀବନ ଫେରେଇ ଦେଇ ପାରନ୍ତି। Abraham believed that. ଅବ୍ରାହମ ତାହାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ। There also, there is another problem. ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ମଧ୍ୟ ଆଉ ଗୋଟେ ସମସ୍ୟା ଅଛି। Prior to this, no dead person has come back to life. ଏଇ ଘଟଣାର ପୂର୍ବରୁ କେହି ମୃତ ବ୍ୟକ୍ତି ମଧ୍ୟ କେବେ ଜୀବନକୁ ଫେରି ଆସିନାହାନ୍ତି। Abraham cannot say, well, in such and such a house, a boy died and he rose again. He has no history. ଅବ୍ରାହମ ଏଇ ବିଷୟ ମଧ୍ୟ କହିପାରିବେ ନାହିଁ, ଯେହେତୁ এই ପ୍ରକାର କୌଣସି ଐତିହାସିକ ପ୍ରମାଣ ନାହିଁ ଯେ ତାଙ୍କର ଘରେ ଜଣେ ପୁଅ ମୃତ୍ୟୁଭୋଗ କରିଥିଲେ ଆଉ ସେ ପୁନର୍ବାର ଜୀବିତ ହେଲେ। No one came back to life prior to that. ଏଇ ଘଟଣାର ପୂର୍ବରୁ କେହି ମଧ୍ୟ ପୂର୍ବରୁ ମୃତ ହୋଇ ଜୀବନ ପାଇନାହାନ୍ତି। He has no example. ତାହାଙ୍କ ନିକଟରେ କୌଣସି ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ନାହିଁ। Even then he believed.
तथापि मध्य से विश्वास स्थापन कले God is able to do that. परमेश्वर ताहा करिबा निमंते सक्षम। Now, what was the basis of his belief? आउ अब्राहम को विश्वास रो आधार कोन थिला? God's promise that through Isaac I will have generations. परमेश्वर एई प्रतिज्ञा करिथिले जे इसहाकଙ୍କ द्वारा मोर वंश बढ़िबो। So, believing God's promise, Abraham offered his son Isaac. परमेश्वरଙ୍କର एई प्रतिज्ञा को विश्वास करी अब्राहम इसहाक को उत्सर्ग करिथिले। So, in spite of impossibility, Abraham believed. असंभवतार सत्वे अब्राहम विश्वास स्थापन करिथिले। Also, in the question of having children, मध्य संतान पाइबार प्रश्न रे we read that Abraham and Sarah, both of them had become impotent. They had lost their potency to produce children. आमे जानू जे अब्राहम आउ सारा सेमानंकर संतान जन्म करिबार क्षमता हरई सारिथिले। They had no strength, potency in their body to produce children. सेमानंकर शरीर रे एई प्रकार सक्षमता नथिला जतरा कि सेमाने संतान उत्पन्न करि परिबे। But still, Abraham believed. तथापि मध्य अब्राहम विश्वास स्थापन कले। He believed in spite of impotency, that is weakness. ताहांकर दुर्बलता आउ ताहांकर शरीर जे मृतवत एहा जानिबा सत्वे मध्य से ईश्वरଙ୍କ ठारे विश्वास कले। And having children in such an old age is improbable. That is not likely to happen. आउ एई भली बयस्क रे एई प्रकार बयस रे संतान प्राप्त हेबा एटा कदापि केबे हे उपयुक्त नुहे, संभव नुहे। But in spite of improbability, he believed. एई असाधारण परिस्थिति सत्वे मध्य से ईश्वरଙ୍କ ठारे विश्वास कले। Look at the three things about his faith. ताहांकर विश्वास संबंध रे आपण एई तीन गोटी विश्वास को देखंतु। In spite of impotency of their body, he believed. ताहांकर शरीर को मृतवत जानि मध्य से विश्वास कले। In spite of improbability of having children at such an old age, he believed. एही प्रकार बयस रे संतान प्राप्त हेबा जे असाधारण तत् सत्वे मध्य से माने विश्वास कले। And in spite of impossibility of having children, if Isaac dies, he still believed. जेतेबेले इसहाक मृत हेई जानती आउ सेठी तांकर जीवन को फेरिबा जे असंभव तार सत्वे मध्य से विश्वास स्थापन कले। But how could Abraham act like this? हेले पर अब्राहम एई भली भाबरे केमती कार्य करि परले? Only one explanation. तही संबंध रे केवल गोटिए मात्र व्याख्या हमें देई पारु। He believed what God said. परमेश्वर जहा कहिथिले तही ऊपरे से विश्वास स्थापन कले। When he was called out from his people to go, he believed God. जेतेबेले ताहांको आह्वान करा गला निजर ज्ञातु कुटुंब छाड़ी बाहरी जीवा निमंते से ईश्वरଙ୍କୁ विश्वास कले। And believing, he started his journey. आउ से विश्वास करी से निजर यात्रा को आरंभ कले। When he was told that he would have children in spite of his old age, he believed that. ताहांकर पूर्ण बयस सत्वे जेतेबेले ताहांको प्रतिज्ञा दिया गला जे तुमे संतान पाइबो से विश्वास स्थापन कले। And when he was asked to offer his son Isaac, he still believed and acted upon it. आउ जेतेबेले ताहांको निजर एकमात्र पुत्र इसहाक को बलि देबा निमंते कुहा गला से विश्वास करी सेही कार्य रे मध्य से तांकर विश्वास स्थापन करी उत्सर्ग कले। So the foundation or the basis of our faith is God and what he has said. आम्मानकर विश्वास रो मूलदुआ एवं आधार होउची जहा परमेश्वर आम्मानकु कहि अछंती। That is the meaning of saying by faith. आउ ताहा होउची विश्वास द्वारा कहिबार अर्थ। Today, how do we apply these principles in our life? आजि आम्मानकर जीवन रे
एई नीति को आमने केमिति निज जीवन रे लागू करै परिबा We need to believe what God has said in His Word. परमेश्वर आपणार वाक्य रे जहा कहि अछंती तहि ऊपर आमे विश्वास करिवार आवश्यक रही अछि When the Word says, if you see God's kingdom and His righteousness first, all your needs will be met. We need to believe that. जेतेबेले ईश्वरंकर वाक्य कहे तुमे राज्य ईश्वरंकर राज्य और धार्मिकता अन्वेषण कर एई समस्त विषय तुमनको दिया जीवो आमे तहि ऊपर विश्वास करी राज्य धार्मिकता अन्वेषण करिबा उचित When the Word says, cast your burden upon the Lord, He will sustain you. We should believe that. आउ जेतेबेले ईश्वरंकर वाक्य कहे तुमे आपणार समस्त चिंतार भर ताहांक ऊपर पकाओ कारण से तुम निमंते चिंता करंती आमे तहि ऊपर विश्वास करिबा उचित When it says, be anxious for nothing, but present your request to God in prayer, we need to believe that. आउ जेतेबेले ईश्वरंकर वाक्य कहे तुमे कोनोसी विषय रे चिंतित हुओ नहीं किंतु धन्यवाद सह तमरो विनती सब ईश्वरंक निकट जणाओ आमे सेई वाक्य को विश्वास करिबा उचित When God says, I will never leave you nor forsake you, we need to believe that. जेतेबेले परमेश्वर कहंती मु तुममानकु कदापि छाड़ीबी नाही कि परित्याग करिबी नाही आमे सेई वाक्य को विश्वास करिबा उचित It is not believing something that comes up in your heart. It is believing what God has said. आपणक हृदय मध्यरु एक बाहरुतिबा धारणा उपरे विश्वास नुहे किंतु परमेश्वर जहा कहि अछंती तहि उपरे विश्वास Christian life is a life of faith. क्रिश्चियन जीवन होची एक विश्वास रो जीवन Not only evangelists and full-time workers, every brother, every sister, everyone's life is a life of faith. केवल प्रचारक माने बा संपूर्ण कार्यकारी माने विश्वास रे बंचिबे ताहा नुहे प्रत्येक भाई भौणी ईश्वरंकर उपरे विश्वास करी जीवन यापन करिबा उचित Act and obey, exercising faith in what God has said. परमेश्वर जहा कहि अछंती तहि उपरे अनुशीलन करी आपण आगो बढ़ंतु बा कार्य करंतु Another thing that you observe from Hebrews 11, आउ गुटे विषय आपण माने लक्ष्य करी अछंती एब्री 11 पर्व रे we read not only of men who acted in faith, we also read of women who acted in faith. आमने एई अनुसारे केवल पुरुष लोक माने विश्वास अनुसारे कार्य करिवार देखिना हो किंतु स्त्री लोक माने मध्ये विश्वास रे कार्य करिवार हम देखुछु That should encourage all the sisters. आउ सेई विषय अनेक भौणी माननकु उत्साहित करिवा उचित Life of faith is not only for men, it is for every believer, including every sister. आउ विश्वास रो जीवन केवल पुरुष माननक निमंते भाई माननक निमंते नुहे प्रत्येक विश्वासी माननक निमंते जोटी स्त्री माने मध्ये संश्लिष्ट Women also can believe what God has said, and they also can be women of faith. That just as there are men of faith, there can be women of faith also. आउ स्त्री लोक माने मध्ये परमेश्वरंकर वाक्य उपरे विश्वास करि परिबे आउ जेमिति विश्वास रो पुरुष गुण बाहरिथिले सेही प्रकार विश्वास रो स्त्री गुण बोली से मानकु कुहा जीवो Sisters should not say, oh, this life of faith is all for men. Don't say like that. आउ भौणी माने कहिबा उचित नुहे जे विश्वास रो जीवन केवल भाई माननक निमंते एटा भौणी माननक निमंते नुहे से प्रकार कहिबा उचित नुहे Just as it is for men, it is for women also, because in Hebrews 11, we read of women also who acted in faith. एब्री 11 पर्व रे आमे स्त्री माननक संबंध रे मध्ये पढु जो माने कि विश्वास रे कार्य कले आउ तेणु करी प्रत्येक भाई प्रत्येक भौणी निमंते विश्वास रो जीवन आवश्यक अटे Now we know that Hebrews 11 is a chapter where the names of those who achieved great things by faith is written. आमने जानू जे एब्री 11 पर्व एई प्रकार एक पर्व जो माने कि निज निजर कार्य दक्षता द्वारा महान सुख्याति लाभ करिथिले आउ सेई मानको समुद्र लेखा जाईति The names of great men and women who achieved great things by faith. आउ एब्री 11 पर्व रे सेई महान पुरुष आउ स्त्री मानकर नाम सब उल्लेख अछि
जो माने कि सेमानकर महत् कर्म द्वारा सेमाने सुख्याति लाभ करिथिले. Now, when we read this, we might say, oh, that is possible for them. They were all great, special people. For us, ordinary people, how can we live like this? आ होय तो हमने एटा पढिला सुनिला परे कहि परिबा जे सेमाने विशेष लोक दर्जार लोक थिले, सेमाने महान व्यक्ति थिले. हम भलिया साधारण लोक निमंते ताहा प्रयोज्य नुहे. Don't say like that. सही प्रकार कुहंतु नहीं. Because they were also ordinary men like us. जेहेतु सेमाने मध्य आपण एवं मो भली सुख दुखर साधारण मनुष्य थिले. They were not perfect men. सेमाने सिद्ध मनुष्य नथिले. Many of them failed in their life at some point. आउ सेमाने निज निज जीवनर कोनोसी कोनोसी स्थान रे असफल हेइछंती. But in spite of that, their names are recorded as great men in Hebrews 11. आउ जदियो सेमानंकर असफलता सत्वे सेमानंकु विश्वासर महान नेता बोली कि लेखा जाउची. In spite of their imperfections and failures, they exercised faith in God and God honored it. सेमानंकर असफलता सत्वे सेमानंकर सिद्ध न हेबा सत्वे परमेश्वर सेमानंकर विश्वास निमंते सेमानंकु सम्मानित करि अछंती. Now think of Abraham. आपण अब्राहम विषय चिंता करंतु. Has he failed in his life? से निज जीवन रे कोनोसी स्थान रे असफल हेइछंती कि? Yes, more than once he failed. आउ गोटे थर नुहे अनेक थर से सब असफल हेइछंती. In taking Hagar, he failed. आउ हागारंकु ग्रहण करिबारे से असफल हेले. In telling lies, more than once he failed. गोटे थररु अधिक थर से मिछ कहिबा समय रे निज जीवन रे असफल हेले. Did God write him off because of that? परमेश्वर सेही कारणरु तांकु कोन बाहर कर देले कि? Did the Holy Spirit say, no, I will not write his name in Hebrews 11 because he failed a few times? आउ जेतु अब्राहम बहुत थर मिछ कथा कहिसंती असफल हेइसंती तेनु कोनी कोन पवित्र आत्मा कहले जे तांकर नाम मु एब्री 11 परबरे लेखिबी नाही. No, it is written there as an example for us. एटा सेही प्रकार नुहे किंतु आम्मानकर दृष्टांत निमंते सेठी लेखा जाईची. And think of Moses. मोसांक विषय चिंता करंतु. Did he fail in his life? से कोन निज जीवन रे असफल हेले कि? What about Jacob in verse 21? आउ 21 पदरे जाकबंक संबंध रे कोन? Do you think Jacob was a perfect man? आपण कोन चिंता करूछन्ती जाकब एक सिद्ध पुरुष? Oh, Jacob looks very much like us. आउ जेकब आपणक भली मो भली देखा जाउछन्ती. All his cunningness and trickery and plans he made, that is like the plans we make. अनेक समय रे आमे जो प्रकार चतुर होइकरी जो प्रकार चालाकी रे अनेक योजना करिताउ सेही भली मनुष्य एक जाकब. And what about David in verse 32? आउ 32 पदरे दाऊदंक संबंध रे कोन? Again verse 32, Samson. आउ 32 पदरे सामसन विषय रे कोन? Did they fail? से माने असफल हेइथिले कि? Or they were perfect? कियो बा से माने सिद्ध पुरुष थिले? Their names are not written here because they were perfect. से माने सिद्ध थिले बोली से मानकर ना ई स्थान रे लेखा जाई नाही. Their names are written here because in spite of their failures, they trusted God and went forward. सेमानंकर असफलता सत्वे सेमानंकर सिद्ध न हेबार सत्वे से माने ईश्वरंक ऊपर निर्भर करिवारु तांकर नाम एठी लेखा जाईची. Now I'm not saying this to justify their failure or to say that the wrong they did was right. आउ मु एई विषय को यथार्थता देवा निमंते मु कहू नाही जे सेमानंकर असफलता ठीक अछि बा असफलता. I'm not saying it is all right to fall. आउ मु एठी कहिबा को चाहू नाही जे हमें पढिबाटा भलो विषय. They had their own problems because they fell. They had to suffer some consequences. आउ सेमाने जेतु असफल हेले सेमाने तार परिणाम भोगिले विभिन्न प्रकार. They had to suffer for that. सेमानंकु तहि निमंते कष्ट सहिबा को पडिला.
But God did not cancel out their life because of failure. किंतु सेमानंको जीवनर असफलता हेतु परमेश्वर सेमानंको तांकर योजनारु तोड़ी देले नहीं. Because they trusted God and acted upon it and went forward, God honored them by putting their names in Hebrews 11. जेहेतु सेमाने ईश्वरंको उपरे निर्भर कले, सेमाने ईश्वरंको उपरे भरोसा रखिले और तदनुसारे कार्य कले, सेमानकर सेही विश्वास को देखि, विश्वास रे अग्रसर हेबाकु देखि परमेश्वर सेमानकर नाम एठारे उल्लेख करि अछंती. I am saying this for our encouragement. आमो एही विषय आपण मानकर उत्साह निमंते कहू अछि. Some of us may say, well, they all could live like that, but I cannot live because I failed many times. आउ सेमाने तो महान पुरुष माने सेमाने अनेक विषय प्रकार हासिल कले, मु दुर्बल लोक मु अनेक समय हारि जाउची, मु करि परिबि नाही. Don't say like that. सेही प्रकार कुहंतु नाही. Confess your failure. निजर असफलता को स्वीकार करंतु. God is willing to honor you in spite of the many failures you've experienced in your past life. आपणकर अतीत जीवन रे जो समस्त असफलतार सम्मुखीन हेइचंती सेही सबुर सत्य परमेश्वर आपणकु चाहंती. He can manifest His grace and glory through your life. आपणकर जीवन द्वारा परमेश्वर ताहांकर गौरव एवं महिमा अनुग्रह को आपणक द्वारा से प्रदर्शन करि पारंती. None of us are perfect, आमानक मध्यरु केही मध्य सिद्ध नहु. but still God can use us and make us examples to other people, as He did in the case of these men in Hebrews 11. एवरी 11 पर्व रे एई समस्त व्यक्ति मानकर सहित परमेश्वर जे प्रकार व्यवहार करि अछंती, आपणको मते से अन्य मानकर दृष्टांत निमंते से तांकर गौरव निमंते व्यवहार करि पारंती. Now look at their life of faith. से मानकर विश्वास रो जीवन को लक्ष्य करंतु. There was lot of difference in their experiences. से मानकर अनुभव रे विभिन्न अनेक भिन्नता रहिथिला. All of them did not have the same experience in their life of faith. से मानकर विश्वास जीवन रे समस्तंकर समान अनुभूति नथिला. When you read verse 33, आउ जेतेबेले आपण 33 पद को पढंती, we read that some of them stopped the mouths of lions, verse 34, quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword. आउ सेठी हमें पढु जे केतेक लोक माने सिंह मानकर मुख बंद कले, केते लोक अग्निर तेज को निवारण कले, केते लोक खड्ग धारु रक्षा पाइले. So they were men of faith and they had miraculous escapes from difficulties in life. आउ सेमाने विश्वास रो लोक थिले, आउ सेमाने भयंकर कष्ट रु सेमाने उद्धार पाइले. But look at some others in verse 35. Some others in verse 35. 35 ପଦରେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କର ନାମ ଦେଖନ୍ତୁ. Some of them were tortured. ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କେତେକଙ୍କୁ ତାଡ଼ନା ଦିଆଗଲା. They did not get deliverance. ସେମାନେ ଉଦ୍ଧାର ପାଇଲେ ନାହିଁ. Verse 36, they were mocked and scourged in a very cruel way. ଅତି ନିର୍ଦ୍ଦୟ ଭାବରେ ସେମାନଙ୍କୁ ତାଡ଼ନା ଦିଆଗଲା, ସେମାନଙ୍କୁ ପ୍ରହାର କରାଗଲା. Did you see the difference between these two groups of men? ଏଇ ଦୁଇ ଦଳ ମଧ୍ୟରେ ଆପଣ ଭିନ୍ନତା ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ତି କି? All of them were living by faith. ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ବିଶ୍ୱାସରେ ଜୀବନ ଯାପନ କରୁଛନ୍ତି. But the course God set for some is a course of difficulty and persecution. କିନ୍ତୁ ପରମେଶ୍ୱର ଯେଉଁ କିଛି ଲୋକମାନଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ପଥ ରଖିଥିଲେ ତାହା ହେଉଛି ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ସମସ୍ୟାର ପଥ. And for some others, God gave a way of escape and deliverance and great victory. ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କେତେକଙ୍କୁ ମହାନ ଉଦ୍ଧାର ଦେଲେ ଏବଂ ବିଜୟ ଦେଲେ. Both groups lived by faith. ଦୁଇ ଦଳ ବିଶ୍ୱାସରେ ଜୀବନ ଯାପନ କଲେ.
So we should not expect that the faith life of everybody will be the same. ତେଣୁ ଆମେ କେବେ ଆଶା କରିବା ନାହିଁ ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ଜୀବନ ସମାନ ହେବ। For some people, it may be a path of great difficulty. କେତେକ ଲୋକମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ମହାନ ସମସ୍ୟାର ଏକ ପଥ ହୋଇପାରେ। For some others, it may be a path of deliverance. ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ହୁଏତ ଉଦ୍ଧାରର ପଥ ହୋଇପାରେ। Some were killed by the sword, some escaped the sword. କେତେକ ଖଡ୍ଗ ଦ୍ୱାରା ହତ ହେଲେ, କେତେକ ଖଡ୍ଗରୁ ରକ୍ଷା ପାଇଲେ। Who decides that course? କିଏ ଏଇ ପଥକୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି କରେ? We don't decide that. We don't choose that. It is ଆମେ God who decides that. ଆମେ ତାକୁ ବାଛି ନଥାଉ, ପରମେଶ୍ୱର ହିଁ ତାକୁ ବାଛିଥାନ୍ତି। In Hebrews chapter 12, we read, let us run the course that is set before us. In Hebrews 12:1, we read that. ଆମମାନେ ଏବ୍ରୀ ପୁସ୍ତକ 12 ଅଧ୍ୟାୟ 1 ପଦରେ ପଢୁ, ଆମମାନଙ୍କର ସମ୍ମୁଖରେ ଯୋଉ ଦୌଡ଼ ଅଛି ତାକୁ ଆମମାନେ ଧାବମାନ କରି ପୁରା କରୁ। It is written, the course, the race that is set before us. ଆମମାନଙ୍କର ସମ୍ମୁଖରେ ଯୋଉ ଗନ୍ତବ୍ୟ ପଥ ସ୍ଥିରୀକୃତ ହୋଇଅଛି। So who set our course? କିଏ ଆମମାନଙ୍କର ଏ ଗନ୍ତବ୍ୟ ପଥକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରନ୍ତି? We did not choose it. ଆମମାନେ ତାକୁ ବାଛିଲେ ନାହିଁ, God chooses it. ପରମେଶ୍ୱର ତାକୁ ବାଛିଲେ। He knows what is best for us. ସେ ଜାଣନ୍ତି ଆମମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ସର୍ବୋତ୍ତମ କଣ। He takes glory through the sufferings of certain people, and he also takes glory through the deliverance of certain people. କେତେ ଲୋକମାନଙ୍କର କଷ୍ଟରେ ସେ ଗୌରବ ନିଅନ୍ତି ଏବଂ ଲୋକମାନଙ୍କୁ କଷ୍ଟରୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ମଧ୍ୟ ସେ ଗୌରବ ନିଅନ୍ତି। We don't choose our course. God chooses it. ଆମମାନେ ଆମମାନଙ୍କର ଗନ୍ତବ୍ୟ ପଥକୁ ମନୋନୀତ କରି ନଥାଉ। Whether we should escape the sword or whether we should be killed by the sword, that is decided by the Lord. ଆମମାନେ ଖଡ୍ଗ ଦ୍ୱାରା ହତ ହେବୁ ବା ଖଡ୍ଗରୁ ଉଦ୍ଧାର ପାଇବୁ, ତାହା ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଥାଏ। And he does that in his perfect wisdom. ସେ ତାଙ୍କର ସିଦ୍ଧ ଜ୍ଞାନରେ ତାହା ସମାପନ କରନ୍ତି। What we need to do is to yield, to submit to his plan. ଆମମାନଙ୍କର କଣ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ? ତାଙ୍କର ପରିକଳ୍ପନା ନିକଟରେ ଆମେ ନିଜକୁ ସମର୍ପଣ କରିବା। So what all did we learn today? ଆଜି ଆମେ କଣ ଶିଖିଲୁ? Faith is trusting in God's promise. ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରତିଜ୍ଞାରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ। And we should trust him and act upon it. ଆମମାନେ ତାଙ୍କ ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା, ତଦନୁସାରେ କ୍ରିୟା କରିବା। Even when some situations look impossible or improbable, we should still believe that God is able to fulfill his promise and act upon it. କେତେକ ସମୟରେ ତାକୁ ଅସମ୍ଭବ ଲାଗିଲେ ମଧ୍ୟ, ସମୀଚୀନ ନ ଲାଗିଲେ ମଧ୍ୟ ଆମମାନେ ତା ଉପରେ କ୍ରିୟା କରି ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ କରି ଆଗେଇ ଯିବା। Because God will never change his word, he will never change his character. କାରଣ ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କର ବାକ୍ୟ ବଦଳେଇବେ ନାହିଁ, ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କର ସ୍ୱଭାବ ବଦଳେଇବେ ନାହିଁ। And we also saw that these men ran their race of faith in spite of their failures. ଆମମାନେ ଦେଖିଲୁ ସେମାନଙ୍କର ବିଫଳତା ସତ୍ତ୍ୱେ ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ସେମାନଙ୍କର ଗନ୍ତବ୍ୟ ପଥକୁ ପୁରା କଲେ। God did not write them off because they failed somewhere. ସେମାନେ କୌଣସି ସ୍ଥାନରେ ବିଫଳ ହେବା ଦ୍ୱାରା ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ପରିତ୍ୟାଗ କରି ନଥିଲେ। God of the Bible is a God of encouragement, not of discouragement. ବାଇବେଲର ପରମେଶ୍ୱର ହତୋତ୍ସାହର ପରମେଶ୍ୱର ନୁହନ୍ତି, ବାଇବେଲର ପରମେଶ୍ୱର ଉତ୍ସାହଦାତା ପରମେଶ୍ୱର। So we should not get discouraged because of our failures in the past. Confess it and go in and walk in faith. ଆମଙ୍କର ଅତୀତର ବିଫଳତା ନିମନ୍ତେ ଆମେ ହତାଶ ନ ହୋଇ ବିଶ୍ୱାସରେ ଆମେ ଆଗେଇ ଯିବା। And finally we saw that the course set before us in this life of faith, it varies from person to person. ପରେ ଆମେ ଦେଖିଲୁ ଆମମାନଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଯୋଉ ଗନ୍ତବ୍ୟ ପଥ ଅଛି ତାହା ଅଲଗା ଅଲଗା ଲୋକମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଅଲଗା ଅଲଗା। Don't compare your life with the life of somebody else. ଆପଣଙ୍କର ଜୀବନକୁ ଅନ୍ୟ ଲୋକ ସହିତ ତୁଳନା କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। Whatever path God has set for you, be happy in that path because it is God who decides our course.
परमेश्वर आपन सम्मुखरे जो पथ मनोनीत करिसेंती आपण सेथि आनंद करंतु कारण परमेश्वर ता आपन निमंते मनोनीत करि अछंती Either through deliverance or through persecutions, you can still live a life of faith pleasing to God. उद्धार द्वारा हो बा ईश्वर जदि उद्धार न करंती आपण ईश्वर को संतुष्ट कला भलिया एक जीवन यापन करि पारिबे Let us believe, trust God completely, आसंतु आमाने संपूर्ण भाबरे ईश्वर को विश्वास करू and act upon it. एवं तदनुसार आमाने कार्य करू And our Christian life, a life of faith, will be a blessed life. आमानकर ख्रीष्टीय जीवन एक धन्य जीवन आशीर्वादर जीवन हेबो May God bless these words to our hearts. आमानकर हृदय को परमेश्वर एई वाक्य आशीर्वाद करंतु Thank you, brother, for sharing. परमेश्वर विश्वास को सम्मान करंती. God honors faith. वर्तमान आमने प्रार्थना करिबा आमानकर मझिरे लमता पुटरे प्रभुंकर कार्य करथिबा भाई केसी थॉमस जोड़ी हिछंती. भाई केसी थॉमस दया करी आपण निजर माइक ऑन करंतु, वीडियो ऑन करंतु, आपण प्रार्थना करंतु. ओवर टू ब्रदर केसी थॉमस. आसंदो प्रार्थना करिबा. प्रेममय स्वर्गीय पिता धन्यवाद स्तुति गौरव प्रशंसा करछु प्रभु. ये मंत्र जगतरु विजादी जे तुमर दृष्टि रे घृण्य कलंकित अशुचि पापी अधर्मी मनुष्य जे हमें आम मन को तुम एडे स्नेह करी तुम पुत्र को दे आम मन को समस्त पाप उद्धार करियोचो. आम मन को से परित्राण तुम्हें देइयोचो. पुत्रंगटारे विश्वास करवा को स्वर्गीय ज्ञान मन को प्रदान करी पिता परमेश्वर तुम्हें मन को आकर्षण करी तुमर पुत्र को निकटरे आनी तुमर मंडली रे मन को मिलित कराइतबा को धन्यवाद करछु. ए मंद जगत मन को उद्धार करियोचो केवल विश्वास द्वारा. से विश्वास प्रभु अमर ताहरु नहीं अनुग्रह रे विश्वास द्वारा तुम्हें मने परित्राण पाइयोचो तहा तुम ठारू नहीं ईश्वर दानव धन्यवाद करछु प्रभु. ए महादानव मन को दे तुम पुत्र को दे आम मन को मंद जगत उद्धार कर धन्यवाद करछु प्रभु. से विश्वास संबंधी जीवन वाक्य और तरे तुम प्रिय दास मुख दे आम मन को तुम्हें और तरे सुनाइयोचो जेपरी ये मंद जगत जीवन यात्रा रे तुमर मुख देखी करी तुम टारे आश्रय निर्भर रखी तुमर गौरव निमंदे विश्वास जीवन करबा पाए आम मन को तुम साहाय्य अनुग्रह करो प्रभु. ये सभा रे किते भाई भणी माने ओडिसा रो अन्य स्टेट रो भाग नहीं जो मैंने शुणी अच्छी प्रत्येक तुम अनुग्रह आशीर्वाद करो. समस्त जेपरी विश्वास रे उत्तम उत्तम भाव रे प्रभु आपको बढ़वाले की तुम्हें प्रत्येक साहाय्य अनुग्रह करो. एपरी सौभाग्यता प्रभु आम मन को तुम्हें देइतबा को धन्यवाद करछु प्रभु. विशेष भाव रे हे सारा जगत रे जे महामारी भाई अछंदी सेते बेले प्रभु आम मन के जूम माध्यम द्वारा प्रभु अनेक भाई भणी मैंने एकत्रित होई तुमर जीवन वाक्य सुनवा पाए पर सुंदर सुजोग तुम्हें देइतबा को धन्यवाद करछु प्रभु. तुमने योजना करछु प्रत्येक तुम्हें आशीर्वाद अनुग्रह करो. सौभाग्य देइतबा प्रत्येक ओडिशा सारा विश्वास रतिबा प्रति विश्वासी मन को तुम्हें अनुग्रह करो. समस्त जेपरी तुमर मुख देखरी उत्तम विश्वास जीवन जापन करबा पाए सहायता कर. धन्यवाद करछु स्तुति करछु घोर करछु शेषवार अर्थ तुम दास को दे धन्यवाद दे जो मैंने प्रभु अनुवाद न करतिले प्रिय मन को तुम्हें अनुग्रह करी. समस्त प्रार्थना प्रभु यीशु कृष्ण नाम रे मांगछु सुनी ग्रहण करंतु प्रभु. आमीन.